навиди бомдодист аз радио зуди тақдими шумо бинандагони азиз, рӯзи ҷумъаи саид ро барои шумо шуд бош мегӯям. умедворам рӯзатон бобарор бошад. соат ба вақти Прага 7 субҳ ҳаст ва ман омода ҳастам ки хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро барои шумо бинандагони азиз бигӯям. Сипос ки субҳи худро бо мо оғоз мекунед, аммо ман шурӯъ мекунам аз вазъи боду ҳаво. дар Прага ки ҳамин ҳоло ман бо шумо аз инҷо суҳбат дорам, ҳавои боронӣ дар назар аст. эҳтимол меравад ки гармӣ ба 13 дараҷа бирасад. дар Москав имрӯз рӯзона борон меборад, гармӣ 10 дараҷа хоҳад буд. дар пойтахти Тоҷикистон низ ҳаво боронист, ҳарорат ба 23 дараҷа мерасад. бонки миллии Тоҷикистон рӯзи 3 октябр тасмими худро дар бораи ташкили системаи миллии интиқоли пул шаҳр дод, вале мушаххас нагуфт ки он кай фаъол хоҳад шуд. бори аввал дар бораи нияти Тоҷикистон дар мавриди таъсиси марказии ягонаи интиқоли пул расонаҳои Русия хабар доданд. он замон баъзе аз созмонҳои марбут ба системаҳои интиқоли пул аз Русия гуфта буданд ки таъсиси марказ аз сӯи Тоҷикистон дар ниҳоят боис ба гарон шудани нархи интиқоли пул мешавад. аммо бонки миллӣ дар изҳороти рӯзи панҷшанбе мегӯяд, маркази навтаъсис барои амалиёти интиқоли пул аз шарикон маблағ намегирад ва хатари зиёд шудани ҳаққи хизматрасониро барои шаҳрвандони Тоҷикистон дар бозори интиқоли маблағҳо аз байн мебарад. дар ҳамин ҳол баъзе аз сокинони Тоҷикистон аз он нигаронанд ки интиқоли пул аз хориҷа маҳдуд ва ё дарёфти пулҳои фиристодаи наздиконашон аз бонкҳои Тоҷикистон мушкил нашавад. бонки миллии Тоҷикистон исрор меварзад ки бо таъсиси ин марказ ҷараёни интиқоли пулии фаромарзӣ бетағйир мемонад. мария михайлова, мудиромили анҷумани миллии пардохтҳо дар Русия ки ширкатҳои интиқоли пул узви онҳо ҳастанд, рӯзи 19 август ба радио зудӣ гуфта буд, чунин шакли ташкили интиқоли пул дар ягон кишвари дунё нест. албатта ҳар кишвар системаи интиқолии худро дорад, аммо вақте гап дар бораи интиқолҳои фаромарзӣ меравад, тасмим бояд бо ду ҷониб мувофиқа карда шавад. бисёр ҳайратовар аст ки Тоҷикистон якҷониба чунин тасмим гирифт. масъулони бонки миллӣ дар ин изҳорот бо зикри чанд сабаб таъсиси чунин марказро муҳим хонданд. аз ҷумла гуфта мешавад бо таъсиси ин гуна марказ бонки миллӣ омори дақиқи интиқоли маблағҳоро аз хориҷи кишвар зери назар хоҳад дошт. соли гузашта муҳоҷирон тавассути системаҳои интиқоли пул танҳо аз Русия ба Тоҷикистон 2,5 миллиард доллар ва дар ним соли 2019 беш аз 1,1 миллиард доллар фиристоданд. маблағи миёнаи интиқоли як нафар аз 140 то 150 доллар аст. Тоҷикистон аз нигоҳи ҳаҷми интиқоли маблағ аз Русия дар мақоми дуввум қарор дорад. бонки аврупоӣ таҷдид ва рушд барои навсозии инфрасохтори троллейбусҳои шаҳри Душанбе 8 миллион доллар ихтисос медиҳад. гуфта мешавад барқарорсозии инфрасохтори троллейбусҳо ба рушди ин соҳа ва беҳтар гардидани фаъолияти ин нақлиёти мусофиркаш мусоидат карда имкон фароҳам меорад ки мусофирон аз хадамоти ин нақлиёти каммасрафи ҷамъиятӣ бештар истифода баранд. феълан дар 7 хатсайри троллейбусии шаҳри Душанбе 87 адад воситаҳои нақлиёти барқи хизмат расонда дар як сол беш аз 11 миллион мусофирро интиқол медиҳанд. оҷонсии зидди фасоди Тоҷикистон аз боздошти ду мақомдори бахши тиббӣ судӣ хабар медиҳад. ба қавли оҷонсӣ, боздоштшудаҳо ба он гумон баранд ки барои раҳо кардани муттаҳаме дар ҷинояти хусусияти шаҳвонӣ ба маблағи 10 000 доллар ришва хостанд. нисбати ин ду ташхисгар 19 сентябр як шаҳрванд бо аризаи даъвогӣ шикоят кардааст. ба қавли ҳамин манбаъ, шаҳрванд А ба шуъбаи минтақавии агентии фасод дар шаҳру ноҳияҳои водии Ҳисор бо ариза муроҷиат намуд ки нисбати эксперти тибби судии шуъбаи байни ноҳиявии Турсунзода Назирҷон Убайдов ва Фирӯз Ҳамроев чораҳои қонунӣ андешида шавад. гумонбаронро зимни гирифтани пора ба маблағи 7 000 доллари амрикоӣ дастгир намуданд. феълан тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятӣ идома дорад. сарвазири Ироқ мегӯяд талаби эътирозгарон дар мавриди мубориза дуруст аст. дар айни замон Одил Абдулмаҳдӣ 4 октябр дар як суҳбати телефонӣ нооромиҳои ахири Ироқро ки мунҷар ба марги беш аз 30 нафар шудааст маҳкум кард. ӯ гуфт ҳукумат талаби мардумро шунид, вале ваъдаи холӣ ва ё даъвои кӯтоҳмуддат пешниҳод намекунад. дар эътирозҳои 3 рӯзи охирӣ дар шаҳрҳои Ироқ камаш 31 нафар ба ҳалокат расиданд. дар байни кушташудаҳо 2 нафар
افسر پلیس می باشد. در این اعتراضها که با تقاضای مبارزه با فساد و اصلاح حکومت راه اندازی شدند 1400 نفر دیگر جراحت برداشتند. روز پنجشنبه ازدحام مردمی در نزد وزارت نفت جمع شد و اعتراضگران گفتند که نقشه دارند اعتراض را به میدان تحریر واقع در مرکز بغداد انتقال بدهند. مقامات قرقیزستان به تحقیق دوباره کشتار ژورنالیست مستقل علیشیر سویپوف شروع کردند که 12 سال پیش در شهر اوش مورد حمله مرگبار قرار گرفت. برادر او شاهرخ سویپوف روز 3 اکتبر به رادیو آزادی گفت که دوستانی کل قرقیزستان در پاسخ به سازمان آیفکس یا شبکه بین‌المللی دفاع از آزادی بیان مقرش در کانادا گفت که تحقیق دوباره پرونده ژورنالیست در آخر ماه آگوست از نو شروع شد. سویپوف مؤسس و سردبیر نشریه سیاست 24 اکتبر سال 2007 در مرکز شهر اوش از تیر تفنگ کشته شد و آن زمان اینچنین برای رادیو آزادی و صدای آمریکا هم گزارش ها میداد. بعد کشتار وی روزنامه ازبک زبانش که در حدود قرقیزستان و ازبکستان پهن میشد از نشر باز ماند. سال 2010 دادگاه اوش یک ساکن محلی عبدالغفور رسولوف را در کشتار سویپوف گناهکار و او را به 20 سال زندان محکوم کرد، ولی خویشاوندان سویپوف از بالای این حکم شکایت کردند. آنها گفتند که نقشه کشتار او خیلی خوب طرحریزی شده بود و قاتل واقعی به مجازات میماند. سویپوف که ملتش ازبک بود در گزارش‌های خود درباره گروه‌های جنگی اسلامی و مخالفان در منطقه مقاله ها می‌نوشت. او اینچنین سال 2005 درباره قتل اعتراضگران در شهر اندیجان ازبکستان همسایه گزارش نشر کرده بود. در کاخ همای شهر تاشکند ازبکستان 1 اکتبر کنسرت سراینده روس پالینا گاگارینا برگزار شد. ضیافتی که پس از این کنسرت برپا گشت بحث‌های تند را میان کاربران ازبک در شبکه‌های اجتماعی به بار آورد. به گفته پرودوسر گاگارینا اندری مخاچوف در کنسرت سراینده روس در تاشکند 10,000 آدم شرکت داشت. کاربران ازبک دیرتر در شبکه‌های اجتماعی ویدیوی ضیافتی را نشر کردند که پس از کنسرت گاگارینا برگزار شده است. در این ویدیو که احتمالاً از سوی خود گاگارینا ثبت شده است، دختران و دامادهای پرزیدنت ازبکستان شوکت میرزیویف نیز دیده میشوند. سعیده میرزیویوا در برابر دختر پرزیدنت بودن ایمیج ساز رقم 1 حکومت ازبکستان شمرده می شود. او معاون مدیر آژانسی اطلاعات و ارتباطات عمومی نزد پرزیدنت است که خدمتچی دولتی به شمار می رود. در کنار سعیده خواهرش شهنازه میرزیویوا سردار یکی از ریاست‌های وزارت تحصیلات تا مکتبی ازبکستان نشسته است. دامادهای میرزیویف نیز وظیفه‌های بلند رهبری دارند. بنا به اطلاع رسما تصدیق نشده داماد میرزیویف اویبک تورسونوف معاون اول رئیس دستگاه پرزیدنت و داماد دومش اوتابک عمرов معاون سردار خدمات امنیتی رهبری دولت می باشد. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان از بازداشت فردی گمانبر در قتل یک فعال جامعه شهروندی خبر می‌دهد. دستگیر شده ساکن 24 ساله دوشنبه فردوس مومینوف میباشد. برای پیدا و بازداشت نمودن متهم در کشتار با سپارش وزیر امور داخلی گروه مخصوص تفتیشاتی تأسیس داده شد. فردوس مومینوف قبلا نیز داغ سودی داشته است. او سال 2012 برای حرکت زورآوری دارای خصوصیت شهوانی داشته، سال 2014 برای دزدی و سال 2016 برای غارتگری محکوم شده است. وزارت کارهای داخلی اطلاع داده بود که شام 22 سپتامبر هنگام تعقیب یک جنایتکار در شهر دوشنبه نماینده فعال جامعه شهروندی مصطفی نعیموف کشته شد. بعداً با فرمان وزیر داخله مصطفی نعیموف برای نمایش جسارت و کارنمایی بعد مرگش با مدال برای دلیری قدردانی گشت. یک نهاد مربوط به نظارت فعالیت تاکسی ها از مقامات کمیته انداز درخواست نموده است که نسبت 50,000 نقلات مسافرکش که بدون پتنت کار میکنند چاره‌های ضروری اندیشد. در حالی که این نهاد میگوید جلب تاکسیست های سرکش به پرداخت حق پتنت به غنی گرداندن بودجه کشور مساعدت میکند، رانندگان دلیل سرکشیشان را خراجات های زیاد در رسمی کنونی فعالیتشان ارزیابی میکنند. اساسات نقلاتچیان مسافربر تاجیکستان بعد از انجام یک تحلیل اعلام نمود که در کشور تخمینا 50,000 نقلات مسافرکش بدون حجت‌های ضروری فعالیت دارند. سفرعلی گولف رهبر این نهاد در صحبت با رادیو آزادی گفت این تاکسی ها برای انتقال مسافران سندهای لازمه را به مثل اجازتنامه، پتنت ساحه انداز را خط ندارند. او گفت چنین شیوه کار از سوی رانندگان نظارت را بالای آنها مشکل نموده است. در همین حال جمشید یک راننده تاجیک میگوید قبل از آغاز کارشان موظفند با پرداخت 500 سوم
сомонӣ иҷозатнома гирифта ҳар моҳ бояд 120 сомонӣ маблағи патентро супоранд ки ин барояшон хароҷоти зиёд аст. талошҳои ассотсиатсияи нақлиётчиёни мусофирбар барои назорати бештар болои таксиҳои ғайриқонунӣ дар ҳоле аст ки мақомоти умури дохилӣ дар гузашта аз боздошту ба ҷавобгарӣ кашидани даҳҳо ронандаи мусофиркаш хабар дода буд. дар пай аз байн бурдани таксиҳои сесомона дар пойтахт ин нави хидматрасонӣ манъ нашуда, балки бо нархи дигар, яъне бо 5 сомонӣ идома дорад. бархе соҳибназарон мегӯянд набуди ҷойи кори беҳтар боиси ровардани сокинон ба корҳои ғайрирасмӣ аз қабили ронандагӣ шудааст. огоҳони умур бошад роҳи ҳалли масъаларо дар ташкили ҷойҳои нави корӣ, ироаи сабукиҳо ва зиёд дахолат накардан ба кори таксистҳо медонанд. ва бинандагони азиз, аз қурби асъори хориҷӣ мегӯем чун ҳамеша дар поёни суҳбат ки барои имрӯз аз тарафи Бонки Миллӣ ба таври зайл таъин шудааст. $1 9 сомониву 68 дирам, €1 10 сомониву 61 дирам ва 1000 рубли русӣ 148 сомониву 50 дирам арзиш дорад. навиди бомдодӣ буд дар тақдими ман Шаҳлои Гулхоҷа бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ва албатта субҳнав оғоз шуд ва ман шуморо дар давоми рӯз ҳатман мунтазир мемонам бо гузоришҳои тоза аз Тоҷикистону ҷаҳон. барои шумо рӯзи бобарор мехоҳем дар рӯзи ҷумъаи саид ва бо мо буданро фаромӯш накунед. рӯзатон бохайр бошад.